Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. Okay, Initialie suche, ne? Das war M R S. M R G, so rum. Gregor hieß der jo. M R G. Mhm. Mit de Vorname also. Trophäe erhalten in Kupfer. Erster Einbruch. D. Das war, glaub ich, Elliot. D E. D E N. Mhm. Okay, dann probiere mer's doch mol. D. Hä? Warum net? D E N. Okay, Ned in dem Fall. Okay. So, was hat Leon dann kriegt? Schnelllader SLS 60. Okay, mir schauen grad mol. Das is die SLS 60. Spezialzubehör für die SLS 60 verringert die Nachladezeit enorm. Okay. Trophäe erhalten in Kupfer. Anpassung. Das heeßt, das war jetzt im Prinzip der erschte Mod, den mir hier gefunne hän, damit's schneller nochlade kann. Das is natürlich ziemlich geil, wenn ma hier kleine Gimmicks finne kann, um sei Waffe uffzurüschte. Find ich ziemlich gierig. Okay, Naseriwwler. Wie ich hier noch mit fertig wär, kann ich noch net aussage. Also wie's do weitergeht mit dem Safe, müsse ma noch rausfinne. Awwer do geht's anscheinend aa noch owwe in die Eingangshalle wieder zurück. Ah ja, do brauche ma allerdings en Schlüssel. Und zwar den Pik-Schlüssel, weil Pik-Tür. Okay. Schade. Do is ach der Empfang. Ah. Ah, okay. Von, ja, okay, jetzt versteh ich das. Do hammer also in die Westbüros reigeguckt. Na gut, dann müsse ma wohl, wie's aussieht, ins erschte Stockwerk hoch, weil das einzigste is, was uns noch bleibt. Es sei denn, jetzt is Zombie-Mania do drauße los. Sieht wohl net so aus. Wir gucken uns trotzdem nochmal um. Aber wie das aus der Ferne, wie geil das schon aus der Ferne aussieht, wie dieser Zombie versucht, sich an e Barrikade zu schaffe zu mache. Der macht aber ganz schön Getöse, der Mistkerl. Okay, also ich hab... Ich weeß, ich werd's bereue, wenn ich den Satz sag, aber ich hab weitaus weniger Schiss, als ich gedacht hab. Aber das werd sich noch ännere. Ja, genau. Ups. Stirb! Frau Riarö. Mistkerl, Mistfrau. So. En Zombie is erscht dann tot, wenn de Kopf hier so e Loch drin hat. Igitt. Und immer noch zuckt und juckt. Pfui Teufel, Zombie. Okay, kombiniere ma gleich mol, damit ma wieder genug hän. Irgendwo sabbert noch einer rum. Herr Zomselsabber? Sind das Sie? Ah, do is noch einer. Haha, der is uns gefolgt, der Scheißtyp. Was zum Teufel? Ja, das kannsch laut sage, Claire, was zum Teufel. Ja, der hat anscheinend Kumpels eigelade. Ja, die, wie gesagt, die sind noch lang net tot, die Freaks. Scheiße. Na, schieße ma mal in de Rücke. Und weil ich so en sicherer Typ bin. Ich weeß net, ob der nochmal uffsteht, aber eigentlich hätt ich den lieber völlig tot, aber na okay. Begnügen ma uns einfach mal do damit, dass der jetzt do liegt, und ich hoff, er is wirklich tot. Na gut. Do geht's anscheinend aa noch wo hie. Jetzt sind ma hier im zwote Stockwerk. Mir können do noch entlang gehe. Jetzt aber, bevor ma gleich wieder noch owwe latschen, gehen ma doch erscht mal hier entlang. Und gucken, was es hier noch gibt. Die Männerumkleide gibt's hier zum Beispiel. Und do gibt's mal wieder Drinks. Kein Wunder, dass die alle so fett sind. Ah ne, das is e Kaffeemaschine. Okay. Oh, en Kaffee könnt ich jetzt ach noch vertrage. Ich glaub, ich mach mal später, wenn ich die Videos schneid, mach ich mal ach noch mal en Kaffee. Hätt ich richtig Bock druff. So. Natürlich mit Koffein. Kastrierte Kaffee gibt's bei mir net. Oh, das sieht aber net so gut aus hier. So. Okay. Ich bin immer druff gefasst, dass en Zombie gleich kommt. Brandgranaten. Zwo Stück. Könne ma vielleicht später gebrauche. Okay, nix. Da is wieder was. Anleitung für tragbaren Tresor. Drücken Sie einen Knopf, um die entsprechende Lampe anzuschalten. Schalten Sie alle ein, um den Tresor zu öffnen. Die Knöpfe müssen in einer bestimmten Reihenfolge gedrückt werden. Wenn Sie einen falschen Knopf drücken, gehen alle Lampen aus und Sie müssen wieder von vorn anfangen. Okay. Tragbarer Tresor. Ja, probiere ma's doch gleich mal. Da wird wahrscheinlich was Tolles drin sei. Okay, muss ich näher untersuche. Bei manche Dinger kann das helfe. Okay. Gucke ma uns mal an. Ein kleiner tragbarer Tresor. Schick. Okay. Das stimmt. Ja. Okay. Moment. Eins. Okay. Eins. Nochmal. Wir probieren's mal so. So, das hat net geklappt. So. Der ach net. Ich glaub, das war eher so und, nee, so und so, oder so und so. Ja, okay, das stimmt. Die zwee stimmen. Okay. So, so, so. Okay. PlayStation is ach mal wieder leiser. So, so, so. So. So, so. Ah. So. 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 Hä? So. So, so. Hä? So, so. Nochmal. So. So. So, so, oder? So, so. So, so. So. Okay. So. Na, wie war denn das? So. So. So, so. Oder so. Hä? So. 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 Was mach ich denn da für en Quatsch? So. So. So, so, so. Denn. Denn. Hä? Denn und denn. So, so, so. Nee, wieder net. So, ich versteh de Anfang jedes Mal nie. So, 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 so. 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 Hier, hier. Hä? Nochmal. So und so. Dann, warum net der do? So. So. So, so. So. Okay. Noch emol. So und so. So, so, so. Dann der hier. Okay. So und so und so. Hier, hier, hier. So? Nee. So. Hier, hier, hier. Ach, Mann. So, so, so. Ich weiß, das dauert jetzt wieder ewig bei mir. Ja. Aber jetzt hämmer's. Trophäe erhalten in Kupfer. Panzerknacker. Was hämmer Schönes drin? Ersatzteil. Irgendein kleines Ersatzteil. Ah, das is äni von denne Tipper-Type, ne? Gucke mer uns sofort mal a, das Ding. Untersuchen. Ersatztaste. Perfekt. Ein Knopf für ein Terminal. Es steht nichts drauf. Das heißt, das kann ich ersatzweise dann verwende, wo ich möcht. Das kann ich dann wahrscheinlich bei der Eens und bei der Zwee wechsle, wie ich Bock drauf hab. Das Ding könne mer net abnemme. Ja, da brauche mer wahrscheinlich ach e Werkzeug, ne? Okay, Achtung. Ja, ich hab's gewusst, dass El Scheißo Ficus Grandus kommt. Aber ich bin zum Glück net so sehr verschrocke. Ich baller jetzt einfach mal e paar Magazine auf den Typ ab. Einfach in der Hoffnung, er möge nicht mehr aufstehen. Okay. Hier hämmer auch noch irgendein Schlossrätsel. Der steht doch bestimmt wieder auf. Okay, ich loss es jetzt, bevor ich noch mehr verschwend. Also do is noch irgendein Schloss, was ich noch net geknackt hab bisher. Ventil und Kombinationsschloss. Okay. Lass mer das mal gut sei. Und irgendwo plärren noch Zombies rum, glaub ich. Moment, also. Hier hämmer nix weiter mehr. Mir hän diese Ersatztaste gefunne. Ich glaub, die is... Ach. Wo kommt dann die plötzlich wieder her? Okay, der liegt noch do, wo er liege sollte. Okay, die is nur noch Brei. Das is auch alles so, wie es sei sollte. Und der liegt auch noch do rum. Okay. Wow. Wow. Okay, der is mittlerweile do durchkumme. Wir schießen ihm mal de Kopf weg. Weil ich kein Bock hab, dass der Typ dann noch durchbricht und hier rumwatschelt. Das möcht ich so gut wie möglich vermeide eigentlich. Und dann möcht ich nochmal zur Dunkelkammer hier rei. Quatsch, net zur Dunkelkammer, sondern zu de Schließraumfächer. Die waren, soweit ich mich erinnere kann, hier. Genau, dann können wir nämlich hier unser Ersatztype verwende. Und dann machen wir's nämlich für die 2. Dann machen wir nämlich 20. Ja, das is natürlich der Overtrick. 208 machen wir erschtmal uff. Und 102 machen wir uff. 102 machen wir erschtmal uff. Do is dann nämlich, glaub ich, noch Schießpulver oder was drin, ne? Also machen wir uff. Nochmal Schießpulver. Okay. Und 103 machen wir auch noch uff. Dafür möcht ich aber das Ding... Ah nee, Mist, das können wir ja gar nimmi. 202 geht, aber do is nix drin. Das heißt, 203 und 208 stehen uns noch zur Verfügung. Also, 208 geht noch uff. Do sind die Brandgranate drin, ne? Okay, 208. Das können wir gleich mit dene kombiniere, die wir noch drin haben. Genau. Und das braucht e eigeni Card. Und jetzt fehlt noch 103 und 203. Aber wir können die Type anscheinend net auswechseln, oder? Können wir das Ding nochmal auswechseln oder irgendwie? Sieht net so aus, ne? 20, ja. Nee, das geht anscheinend net, dass wir die Type austausche können. Nee. Nee, geht net. Okay, also 103 fehlt uns noch. Und 203 fehlt uns noch. Okay. Gut, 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 gut. Büro Westseite, do war noch der Tresor, genau. Und do hämmer nix weiter mehr. Mir hän derzeit auch im Inventar nix Besonderes mehr. Anleitung für tragbaren Tresor. Das sind alles die Dokumente nur, die wir haben. Verschiedenes, Tutorial, nee. Okay, dann würd ich doch gleich mal in de nächste Stock gehe, in de dritte. Und schaue mer doch glatt mal, was do abgeht. Aber die Leiche verschwinden ach alle net. Das heißt, die bleiben ach. Na gut, dann probiere mer's doch gleich mal aus. Annere Option hammer jo derzeit gar net, als do nochmal in das dritte Stockwerk zu gehe. Unser Inventar sieht ach etwas schlaff aus. Ich hoff, mir finden noch e paar, net allzu viele Sache mehr. Gut, das is wieder uffgefüllt etwas. Jetzt schaue mer mal, was mer hier noch finden. Das sieht aber net so gut aus hier. Ah, das is wieder so e Ding. Probiere mer's mal aus mit Ned. Einfach so, ne? Ne, ich glaub, das könne mer hier net. Do muss ich einfach noch Hinweise dafür finne. Vermut ich einfach mal. Okay, hier is noch nix. Ah, der erschte Schlüssel, der Pik-Schlüssel. Sehr schön. Sehr, sehr schön. Okay. Hier noch irgendwas? Ich wer allmählich misstrauisch. Weeß de Deiwel, was mer do noch vor uns ham. Was war das? Oh, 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 oh. Das klingt aber net so gut hier. Do komme mer auf jeden Fall mal wohie. Do is Kombinationsschloss. Ja, das hämmer nach wie vor halt noch net. Aber ich denk, das Spiel will das ach, damit mir später nochmal zurückkehren. Do führt ja derzeit nur der durch und an alle Überlebenden. Betrachte dies als Geschenk für alle, die das Pech haben, noch am Leben zu sein. Halte die Augen nach den unheimlichen Mistkerlen offen, die wie gehäutet aussehen. Wir nennen sie Licker. Sie sind zwar blind wie Maulwürfe, besitzen dafür aber einen überragenden Hörsinn. Solange man nicht wie ein Volltrottel ballernd durch die Gegend rennt, kann man an ihnen vorbeischleichen. Wahrscheinlich. Macht das einfach wie meine Oma, geht so langsam wie möglich an den Dingern vorbei. Ich muss jetzt los, die Pflicht ruft. Und außerdem muss ich einen Freund rächen. David. Etwa der David Ford aus dem Westbüro? Entschuldigung, den konnt ich mir jetzt einfach net verkneife. Okay. Sieht einladend aus. Lickeriös. Oh je. Lickertastic. Okay, Holzbretter, dafür hämmer grad nix mehr übrig im Inventar. Schießpulver, mache mer doch gleich mal do mit de Kombi. Und dann mache mer de Ultra-Comp. Und dann hämmer ach wieder Platz für annere Scheiß wie Holzbretter. Okay. Na gut, warum muss mer immer die Nas jucke, wenn's an sowas geht? Ja, so viel zu. Ach Gott, hab ich überhaupt kei Angscht. Der Herr Gosch. Aber ich glaub, der Herr Gosch tät sich zu Wort melde, wenn hier was wär. Lagerraum West. Macht en guter Eindruck. Geht's hier irgendwo durch? Okay, do geht's woannerscht hie. Ah, das is die Bibliothek, ne? Genau. Wer hat Lust, mit mir morgen in die Bibliothek zu gehen? Habt ihr gemerkt? Ich sag weder Bibliothek noch Moin. Okay, do gehn mer halt nochmal durch hier. Ich möcht mich nämlich erscht nochmal hier gründlich umgucke im Lagerraum West. Pistolenmuni. Oh, damit hab ich jetzt mit 60 ach mein Limit erreicht. Wird dringend Zeit, wieder e bissel was wegzuballern. C4. Huhuhuhu. Sollte man mir net in die Hand gewwe, sowas. Ja. Scheiße. Könne mer jetzt erscht mal net mitnemme, ne? Anonyme Notizen. Diese Konzernwichser haben mir den Geldhahn abgedreht und das nach allem, was ich für sie getan habe. Aber wenn es unbedingt sein muss, werde ich mir noch etwas Spaß gönnen, während die Welt den Bach runtergeht. Ich habe die Dreckschweine in einen mit C4 präparierten Stahlpferch gesperrt. Muss sie nur noch zünden. Dann war's das mit denen. Aber wenn's so schnell geht, macht das keinen Spaß. Vielleicht werde ich mit diesem einen durchgedrehten Spinner ein kleines Spielchen veranstalten. Ja, vielleicht gebe ich ihm ein kleines Spielzeug und sag ihm: „Töte deinen Nachbarn, dann verschone ich den Rest.“ Was er dann wohl macht? Du schreist was von Gerechtigkeit und Stolz, aber wie oft hast du dich bitte mir, deinem Vorgesetzten, schon widersetzt? Ja, du warst so ein guter Bulle. So gut, dass du sterben musstest. Mann, bringt das Spaß, fehlt nur noch Musik. Gott, was e Arschloch. Yay, Gürteltasche. Und zwar die originale RPD Gürteltasche, womit wir zwo mehr Fächer kriegen. Trophäe erhalten in Kupfer. Quadratschädel. Il ganso comme la Rignonero. Für jeden, der How I Met Your Mother gesehe hat, ne? Okay, also das kann ich gar net mitnemme, das C4. Do sin überall die Zomselmane drin eigesperrt. Alles klar. Gut, also es sieht auf jeden Fall schon etwas besser aus bei uns. Aber ich würd sache, ich muss jetzt für heut leider Schluss mache. Und bin jo noch am 25.01., sprich der erschte Uffnahmetag eigentlich noch, ne? Und das heeßt, ihr liebe Leit, dass ich jetzt eigentlich zu einer Schreibmaschine gehe muss, damit ich do nochmal abspeichern kann. Und morge mach ich noch e paar Episode, damit ich für die Woche noch versorgt bin. Das heeßt, ich geh jetzt einfach zu einer Schreibmaschine nochmal runner. Und dann mache mer iwwermorje bei Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch grad do weiter, wo mer hier uffgehört ham, und gehn dann einfach in die Bibliothek. Ne? Klingt doch noch en geile Plan, oder? Okay, hier war in der Dunkelkammer. Ja, do war doch die Schreibmaschine. Okay. Dann könne mer nämlich noch in die Inventarbox rei und könne noch das rote Kraut verstaue. Wir könne noch die Brandgranate verstaue. Und ich denk, das war's dann auch so weit. Dann hämmer nämlich nochmal vier Sache übrig. Wobei die Holzbretter könne auch weg. Die brauche mer jo in der Bibliothek eher weniger. Und ich würd sache, ja, dann werd gespeichert. Und wir sehn uns dann iwwermorje wieder. Also, machen's gut und bis iwwermorje dann wieder zu Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. Eiern Yankee.